Lugupeetud kolleegid, alustame siis meie sellise erakordse kaunite kunstide filosoofia seminariga. See on tegelikult olnud selline pikem traditsioon, mõned aastad tagasi on see seminar olnud selline Pärnu Loomeliidu üritus ja eesmärgiks on olnud reflekteerida kunstilist loometegevust. Ja see pealkiri on natukene inspireeritud Hegelist. Temal oli küll filosofie der schönen Kunst, minu teada oli ta ainduses. Ja see on ka kaunis kunst kui üks mingisugune tervis. Ja võibolla sobib isegi tänasesse päeva. Me elame sellisesse, kuidas öelda, lahnenud ja fragmenteerunud maailmas, et iga kunstivaldkond mingis mõttes ajab nagu oma asja. Noh, siis nimetame seda kaunit kunsti. Aga seda on ka romantiseeritud, kus see termin võib olla päritav. Et see, mis on siis toimunud, millised need seminarid on olnud, ma ei hakkagi pikalt rääkima. Seminarid on salvestatud kujul olemas ja kätte saadavad Pärnu Loomeliidu kanalil YouTube'is. Ja loodame, kui siin tuulem üha keskel õnnetus, ka see leiab oma väärika koha seal YouTube'i kanalil. Ja täna on meil siis kolm sellist teema alustajat. Roomet Jakapi, filosoof ja häälitse, nagu ta ise on ennast nimetanud. Ja Toora Palu, löödimängija, luuletaja ja semiootik peaaegu juba varsti. Ja Andrus Kallastu, helilooja ja muusika uurija. Et ma kõigepealt annaksin sõna Roometile ja tänase seminari pealkiri jäi ka veel mainimata, oleks performatiivsus. Kuna tänase päeva selline üld sõna võiks öelda on selline kaunid kunstid raamist välja ja võibolla see raamist välja minek tähendaski tegelikult seda, et see on mingi esitusliku, mis tabab selliseid kauneid kunste ja selliseid kunstivorme, mis tavaliselt esituse käigus ei ole või mis tavaliselt ei ole nagu esitusliku vormis. Et meie eesmärk on kombata piire, ületada piire, tekitada uusi sümbioose ja see performatiivsuse sõna ja mõiste on ilmselt väga hea katuseks. Aga nüüd sõna Roometile, väike ülevaade performatiivsusest. Suur tänu. Ma hakkaks kinni ühest iseloomustusest, mis sa andsid kunstidele tänapäeva maailmas. Tegemist on fragmenteeritud olukorraga, ja iga üks mingis mõttes ajab oma asja kohati ka segunevad. Ma saan siia lisada, et kuna minu ülesanne siin paistab olevat see, et rääkida kunstifilosoofiast ja ennekõige tänapäeva filosoofiast, siis seal on toimunud täpselt see sama. Kunstifilosoofia, kui ta ka varem oli ühtne ja terviklik, on fragmenteerunud vastavalt kunstialadele. Selles mõttes saab täiesti selge piiriliselt tänapäeval rääkida eraldi muusikafilosoofiast, tantsufilosoofiast, ka teatrifilosoofiast või siis veidi laiemalt siis performatiivsete kunstide filosoofiast ja nii edasi. Terminoloogia juurde ma tulen kohe varsti tagasi, et me võime arutleda siin muhulgas selle üle, kuidas see väljend performing arts eesti keelde tõlkida. Kuna suur või suurem jagu filosoofiast tänapäeval on ingliskeelne, siis ei ole midagi imestada, et viimase aja mõjukad raamatud, aga ka ajakirjad ja ajakirjaartiklid on ingliskeelsed, see on domineeriv. Minu tegevusalad filosoofia sees, nende hulka ei ole kunagi kuulunud kunstifilosoofia, et see, mida ma siin räägin, on sisse juhatav kõrvalt vaade, mis võiks anda lihtsalt mingisuguse arutelu aluse. Et ma ei pretendeeri siin nüüd mitte millelegi muule, kui lihtsalt anda lühi ülevaade sellest, mis kunstifilosoofias toimub tänapäeval.
ja siis natuke kitsamalt siis performatiivsete kunstide filosoofiat. Ja see juures ma tuginen kolmele allikale, millega ma jõudsin natukene tutvust teha, mitte süstemaatiliselt läbi töötada, aga sellegi poolest, et esiteks niisugune monograafia, mis ilmus aastal 2011 Kanadas tegutse filosoof David Davis, kes on kirjutanud siis, kui te näete, see on üsna uus raamat, spetsiifiliselt performatiivsete kunstide või nagu ma kalduksin ütlema esituskunstide filosoofiast. Teiseks võite heita pilgu sellisesse ajakirja nagu Performance Philosophy. Eraldi ajakiri, kus seda sorti kunste filosoofiliselt analüütatakse. See on veebis vabalt kättesaadava sisu. Ja kolmandaks ühtsin pilguga meie oma Mölder Jakobi Volt välja antud õpikus sissejaotus filosoofiasse, mis on eesti keelse lugeja jaoks kõige kergemini kättesaadav materjal neil teemadel. Ja see sisaldab Marek Volti kirjutatud peatüki kunst. Kui ma keeran lehte, mis praegustes oludes on paras protseduur. On performatiivne. Lisab kindlasti performatiivsust kogu etteastele. Nüüd see sama David Davis, ma saan aru niimoodi, et kui ta räägib nendest performatiivsetest kunstidest, siis ta peab esmajoones silmas muusikat, teatrit, tantsu ja performance kunsti, millest viimane on need kõige ebamäärasemate piirjoontega. Kui rääkida terminoloogias, ma vaatasin ka Wikipediasse, et eesti keeles on kõige sagedamine performing arts. Tõlgitakse siis nii, et kas etenduskunstid või esituskunstid. Mõlemad sõnad on käibel, aga ma pigem eelistaks esituskunste, sellepärast, et näiteks et selles mõttes, et seda sõna saab kasutada nii muusika, teatri, tantsu kui performance puhul. Aga mulle tundub, et näiteks muusikat ikkagi me esitame, mitte me ei etenda. Selles mõttes esituskunstid võiks ehk olla, kuigi me võime mõelda ka veel esinemiskunstide peale ehk. Peale selle on käibel eesti keeles sõna tegevuskunst, aga nagu ma aru saan, see käib eelkõige spetsiifilisemalt performance kunsti kohta. Aga see kõik on, ma panin sinna sulgudesse küsimärgi ka. See on... Ja loomulikult me võime jätta ka tõlkimata ja rääkida performatiivselt kunstidest. Et selle sama Davise määratustega jätkates, et nendele esituskunstidele on iseloomulik see, erinevalt teistest kunstidest, et nad sisaldavad kunstilisi esitusi, artistic performances. No, kui me räägime maalikunstist ja meil on kunstiteos, milleks on üks konkreetne maal näiteks, siis siin ei ole. Siin ei ole midagi, mida selles mõttes kunstiliselt esitada või performeerida. Tegemist on lihtsalt artefaktiga, mis riputatakse kuhugi üles. Aga me võime siin jällegi edaspidi arutada selle üle, et mida see kõik, me jõuame selle kunstiteose mõistele, mida see kõik tähendab erinevate kunstivaldkondade seisukohalt nähtuna. Sest on väga võimalik, et alati saab tuua näiteid, mis ei mahu täpselt määratuse alla või mõnud on tegemist mingisuguste kunstilisest seguvormidega, ruugi rakenduda. Aga mis puudutab nüüd seda esitust, siis
eriti see ingliskeelne sõna, see performance, et üks küsimus, ja see on juba mõnes mõttes filosoofiline küsimus, on see, et mis eristab kunstilist esitust või performanceit igasugusest muust performanceist. Et me saame rääkida ka sellest, et toimub spordivõistlus ja konkreetse kettaheitja konkreetne tänane sportlik esitus oli vilets või oli suurepärane. Ja siin on küsimus juba selles, et kuidas me siis teeme vahet, et missugune esitus on, missugused tunnusjooned on spetsiifiliselt kunstilisel esitusel või performance. Ja võib ka rääkida näid, ja jällegi võrdluses, et koolilaps kutsutakse vastama ja tema esitus saab kehva hinde ja me saame ka öelda, et on ka mingisugune esitus ja tema performance on kehv või siis vastavalt jällegi suurepärane. Aga et mis on spetsiifiliselt kunstilise esituse iseloomulikud jooned? Nüüd on järgmine korduv performatiivne akt, et lehekülje keere. Ja teine kohe siia otsa, ehk veerüübe. Samamoodi, mis puudutab performance'it, siis jällegi näide loengupidaja loeng on ka performance. Aga reeglina, kui seda akadeemilises keskkonnas tehakse, seda ei käsitleta kunstilise performance'ina. Küsimus on selles, mis hetkest ja mis tingimustel ta muutub kunstiliseks, kui seda taotleda. Mul on jäänud mulje, et kunsti filosoofia üheks keskseks mõisteks, mille ümber palju arutletakse, on endiselt kunstiteos. Selle defineerimisega on kaua tegeletud. Selle defineerimine on muutunud nüüd keerukamaks jällegi see läbi, et nagu öeldud, kunstivaldkonnad on hargnenud, fragmenteerunud ja see definitsioon või määratus, mis kehtib ühe kunstiliigi jaoks, ei pruugi teise puhul kehtida. Ja samuti see määratlus, mis käib ühes kunstiliigis, näiteks muusikas, mis kehtib mingil ajastul, ei pruugi teisel ajastul enam kehtida või kerge on tuua vastunäiteid. Aga üldiselt, kui me räägime kunstiteosest, inglise keeles tuleks work of art, siis see võib olla üks konkreetne tants, muusikapala, romaan, luuletus, maal, näiden, konkreetne film või siis ka teos võib olla ka performance. Aga nüüd see lihtne skeem, mille ma siia joonistasin, on see, mida David Davis, Kanada filosoof nimetab, mida räägib selle puhul klassikalisest paradigmast. Ja seda võib nimetada, et see on väga hästi lihtne ja mingis mõttes selge piiriline klassikaline mudel või niisugune mudel või skeem, mis peaks kõige paremini sobima klassikalisele muusikale. Ja Davis kasutab ka niisugust väljendit nagu performable work. Mitte igasugusest kunstiteosest ei ole siin juttu, vaid niisugusest kunstiteosest, mida on võimalik kunstiliselt esitada. Nii. Ja kui ja klassikalise muusika puhul see peab siis toimima, mõte on siis selles, et meil on selge piiriliselt eristada teos, mis on üks ja ainus ja mis on fikseeritud partituuris. Ja see teos, seda teost on võimalik korduvalt esitada. Esitusi võib olla mitu või palju,
need võivad olla halvemad või kehvemad, aga on olemas selge piirne eristus teose ja esituste vahel. Ja selle puhul tavaliselt, ühesõnaga, see on see nagu see baas skeem, millest hakatakse hälbima. Aga siin on asjad nagu selgelt tavaliselt tuuakse näiteks mõni sümfoonia, Davis millegi pärast räägib siin kohal Sibeliuse teisest sümfooniast. Ma ei tea, mis. Et meil on selge piiriline teos, Sibeliuse teine sümfoonia, selle konkreetsed esitused ja partituur. Aga siin on oluline see, et selles skeemis, kui niisugune eristus teha, siis on ilme, et esitus ise ei ole teos. See on just oluline. Ja siin hakkavad siis, ühesõnaga, siin algavad siis need edasised küsimused, et mis saab, ühesõnaga, mis saab siis, kui mõni element on puudu. Ja selle kohta saab tuua hulgaliselt näiteid. Kui minna kohe nagu selliste väga kontrastete näidete juurde ja jällegi säärane, mille Davis ise toob, siis on täiesti võimalik. Esiteks ei ole partituur ja ei ole ka esitustest eristuvad teos. Kumbagi ei ole. Ühesõnaga, ja näide, mis seal raamatus tuuakse, ja väga kuulus näide, jazz pianist Keith Jarretti kontsert Kölnis aastal 1975, mille esitus on ainukordne, 100%-liselt improviseeritud ja seejärel plaadistatud. Ja see on siis Davise käsitluses näide teosest, siin on tegemist juhtumiga, kus esitus ise on teos. Ja siit võib edasi, eks ole vastavalt sellele, mis me siit. Meil on võimalikud olukorrad, kus teos on, partituur on, aga seda pole kordagi esitatud ja ei esitatagi mitte kunagi. Meil on võimalikud olukorrad, kus on teos ja on esitused, aga teos ei ole kirja pandud. No, väga tavaline. Aga või ei ole säilinud näiteks? Või ei ole säilinud. Meil on siin igasugused võimalikud olukorrad, eks ole, kui me siit kinni katame ja olukord muutub ja vastavalt sellele on vaja ka kunsti teos erinevalt määratleda. Või tema staatus või olemisviis maailmas isegi. Nüüd selle esituskunstide puhul seda võib, et miks see mõiste peaks rakenduma muusikale, teatrile, tantsule ja performance kunstile, aga mitte teistele kunstile. No, näitele on siin võrrelda filmiga. Et film, ühesõnaga, siin tuleb mängu see, et, ja ma ise ära nüüd jällegi, ma saan aru klassikalise muusika puhul, ja me võime seda, eelkõige teie võite siin omavahel arutada, et missugune on interpreedi roll teose esitamisel, mis see on, mida ta täpselt teeb ja missugune on, kui suur on tema vabadus ja mil määral interpreedi tegevus mõjutab seda, mida me mõistame teose all. Aga kui me vaatame filmi, seega interpreedi roll on palju suurem kui, see ei ole üldse võrreldav, interpreedi roll on siin palju suurem kui sellel inimesel, kes paneb telekas või kinos filmi käima. Teos on üks sama, see võib olla heliteos, võib olla film, aga lihtsalt filmi taasesitus on täiesti teistsugune nähtus kui klassikalise muusika teose esitamine interpreedi poolt. Kui tegemist on kirjandusteosega, siis me võime jällegi siin arutada, et siin täna õhtul on plaanis mõned kirjandusteosed ette lugeda, et kas sääraste teoste ette lugemine, kuhu see kuulub see kunstilises mõttes. Kas see kuulub kirjandusse, kas see on ise mingisugune, kas see
performatiivne akt, kirjandusteose ette lugemine, mis see täpselt on ja kuhu see võib arutada. Nii. Aga nagu ma aru sain jah sellest Davise käsitlusest, et see sama, kui nüüd see sama näidesi peale see teine sümfoonia valmis aastal 1902, et tore klassikaline, aga et muusika ajal, kui muusikas liikuda kas ajas edaspidi või tagaspidi, väga kerge on tuua näiteid selle kohta, kus see skeem ei ole sobiv enam või kohane. Ja nüüd lõpetuseks, see on juba nende mõistete määratlemine erinevates olukordades, erinevates kunstides, on juba mõnes, see on juba isenesest, see määratlemine ise on juba mingis mõttes filosoofiline tegevus. Aga ma lisaksin siia nüüd lõpetuseks veel ka kaks spetsiifiliselt ja väga selgepiiriliselt filosoofilist küsimust, mille üle kunstifilosoofis on väga palju arutatud ja mille üle meie ka võime arutada, kui me soovime. Ja see on tõesti kunstifilosoofia üks tüüpiline küsimus. Et kuidas me tunneme ära kunstiteose? See võib olla siis selline asi, mingi ese, aga see võib olla ka mingi tegevus, mingi esitus. Kuidas me ta tunneme ära, kuidas me teda eristame teistest asjadest või esitustest. Ja see muutub eriti muidugi teravaks küsimus siis, kui tegemist on niisuguse objektiga, mis tavalistest igapäeva objektidest ei erine. No klassikalised näiteid siin on see Marcel Duchamp'i pissuaar ja pudeli rest, mis on kunstilisse keskkonda tõstetud, aga mis ei erine väliste tunnuste poolest mitte kuidagi tavalisest vastavast objektist. Või muusika puhul, kui on näiteks on salvestatud loodushelisid või muid helisid, ja need tõstetakse muusikalisse konteksti või lihtsalt neid mängitakse maha muusikalises konteksti või muusikalises kontsertisaalis näiteks, et mis see täpselt on, mis annab nendele kunstilistele objektidele selle kunsti staatuse. Ja kaks tuntud lähenemist või vastust sellele küsimusele on esiteks on esteetiline kunstiteooria, mille järgi kunstiteosega on tegemist siis, kui selle taotluseks on tekitada esteetiline kogemus. Taotlus ei pruugi õnnestuda, aga kunstnik teeb objektidega või ta performeerib kuidagi niimoodi, et ta taotleb esteetilist kogemust. Ma saan aru, et selle esteetilise kogemuse saaja võib ta olla kas või ise, kui publikult ei ole. Aga see taotlus peab olema see, ja lisaks esteetilise kogemuse teeb võimalikuks see, et ikkagi selles kunstiteoses on mingisugused iseloomulikud jooned või tunnused, mille järgi me tunneme ära, et tal on mingid esteetilised kvaliteetid. Kuidagi saame aru, et see hüppamine siin on kunstiline hüppamine, mitte sportlik ega lihtsalt argine hüppamine. Ja selle kohta saab ka tuua palju igasugu näiteid, kuidas kui pealt näha selline argine tegevus on ikkagi mingit millegi poolest kuidagi see kunstiline element tuleb talle sisse. Aga selline alternatiiviks on ju teine ja praegu siis juba klassikaline institutsionaalne kunstiteooria, mille järgi ei ole selliseid kunstiteosed, ise ei sisalda selliseid tunnuseid, mis võimaldaks neid kindla peale eristada mitte kunstilisest objektidest. Siin on küsimus selles, et kuidas me teeme vahet kunstil ja mitte kunstil. Ja institutsionaalse teooria järgi objekti või tegevuse kuulumine kunstivaldkonda, see on määratud
kunstiinstitutsioonide pool sisaldab enda, ühesõnaga kunstimaailma pool, mis sisaldab endas kunstiloojaid, kriitikuid, ma ei tea, kuraatorid ja kogu seda nii-öelda kunstimaailma, mis annab teosele tegevusele, objektile kunsti staatuse. Et tõesõnaga sa võtad täiesti suvalise puu lehe ja selleks on vaja nii-öelda kunsti selle maailma või selle kunstilise kogukonna tunnustust või staatuse omistamist. Ja teine ilmselgelt filosoofiline küsimus on see, et vaadates korra seda sama lihtsalt standardset või alusskeemi, et kui me räägime, et need esitused on konkreetsed, selgesti tajutavad. Partituuri saab käes hoida. Aga mis asi see teos ise on, kui me teda eristame nendest teistest? Mis see teos on? Mis sorti objekt see on? Nagu filosoofilises mõttes. Kas ta on abstraktne objekt, konkreetne objekt või mingi imaginaarne objekt? Selles suhtes on võimalik ja on ka võetud erinevaid seisukohti. Teos ise. Ja siin on, ma saan aru, võimalikud sellised seisukohad, et kõigepealt on selline platonism või realism filosoofilises mõttes, mille järgi kunstiteosed on abstraktsed objektid ja see tähendab, nad on teatud mõttes eksisteerivad lausa väljaspool aegruumi. Nad ei ole kuidagi meeleliselt tajutavad. Ja platonismi laias laastus on siin antud juhul kahesugust kõva ja pehme. Ja kõva platonist ütleb seda, et kunstiteosed on alati olemas olnud. No see on tõesti väga julge selline vaade, et kunstiteosed on olemas juba enne, kui inimesed neid oma arust loovad. Pigem need on nagu avastatud. Nad on nagu kunstiteosed on igavesed. Aga nad leitakse üles. On inimesed, kes seda oskavad ja siis nad nagu kuidagi aktualiseerivad. Ja pehme platonist ütleks, et kunstiteosed on abstraktsed ja aegruumi välised sellest hetkest peale, kui inimesed on nad loonud. Et nad on ikkagi inimlooming, aga siis nad omandavad mingisuguse väga erilise sellise mõnes mõttes ebamaise olemise viisi. Nominalist või antirealist see vastu. Ma üldse ei tea, kui kaua ma olen rääkinud. Räägin, huvitu. Nominalist see vastu või antirealist ütleb, et muusika, kuna see arutelu toimub muusika kontekstis, ütleb, et muusikateosed, aga see peaks käima ka teiste teoste kohta. Teosed on konkreetsed objektid. Et antud juhul teos lahus esitustest ja partituuridest ei ole. Vaid kõik see kokku, kogu see kogum tervikuna need konkreetsed nähtused moodustavad selle teose. Ja siis on veel võimalik mõelda, et kunstiteosed on imaginaarsed, kujuteldavad vaimsed objektid. Ja sellega on minu sisseotav esitus lõppenud. Aitäh! Äkki teeks niimoodi, et me räägiksime kõik ja siis arutaksime kõik koos. Mina tegelikult tahaksin siit Roometi jutust minna edasi. Siin on suurepäraselt teatud asjad juba tahtlile joonistatud. Andrus Kallas on nimi, kes ei tunne veel ja natukene minu jutt haakub doktori tööga, mida ma, kuidas öelda, olen juba 10 aastat üritanud teha Eesti Muusikakadeemia juures. Ja selle doktori töö niisugune tuum mõiste on muusikaline objekt
ja idee sellest, et muusikaline objekt on tegelikult tema omaduste kogu, no selline metafüüsiline põhi postulaat ja see, et ühesõnaga see, kuidas sa asi konkreetselt helilooja jaoks töötab, et muusikaline objekti need omadused on tegelikult kirjeldatavad teatud parameetriste väärtuste abil. Ja mis puudutab nüüd, kui ma kommenteerin väga lühidalt Roometi juttu siin lõppu, et võib-olla ma esindan tõesti mingisugust sellist, noh, kuidas öelda, platonistlikku pehmemat vormi sellega, arvates, et tegelikult teos on midagi, mis on nagu kõik need asjad. Et meil ei ole, et me ei saa eraldada oma vahel, et teos oleks midagi eraldi esitusest lihtsalt see on see, et abstraktse objektina teos on nagu kõikide nende asjade just taga. Ja ütleme, vastavalt sellele, kuidas tema seal taga on, vastavalt sellele tekivad mingisugused konkretisatsioonid. Et on ta siis esituse, partituuri või veel millegi kujul. Et ta võib olla ka näiteks mõttekujul, mis inimese pähe tuleb sellest teosest. Aga selles mõttes, kui nüüd rääkida platonismist, et võib-olla tõesti on nii, et on olemas mingi teose idee, mille peale, mida tõepoolest ei ole võimalik välja mõelda, mille peale on võimalik tulla. Et ma nagu lahutaksin need kaks ja on võib-olla tõepoolest mingisugune siis see, mida inimene sinna loob, sellele ideele vastavad. Ja need võivad minna vastavusse. Et ilmselt on olemas mingisugune idee, mis on vastav siis sellele teosele, mida ütleme eliloja näiteks loob või kunstlik või mis ta on. Aga mida ma tahtsin tutvustada täna on tegelikult üks selline teooria, üks mõte, õieti mille peale ma olen nagu oma seda teemat uurides tulnud. Ja nagu ma mainisin, et on kahte tüüpi parameetri, abil muusikateost ja muusikalist objekti, aga võrdsustan ka muusikateose ja muusikalist objekti. Ma räägin nagu, no nendel ei ole vahet, tegelikult kõik muusikateosed on muusikalist objekti. Oh, nüüd läheb sajus. Kaamera tuleb ära päästa. Lähme sinna varju alla ja saame seal jätkata. Tooge toolid siia ja panen selle natuke siia punti. Ja saame siin portikuste all edasi filosofeerida. Tulge istuge vihmavarju siia kuskile, siin on ruumi. Mul ei see paperi keerab, mida puhul on. Nii, kas olete asetunud? Lühidalt öeldes siis muusikaline objekt, ma täistan seda O-tähega, on tegelikult see sama asi, kui tema teda määramate parameetrite väärtuste komplekt. Ja nüüd on nagu üks huvitav selline eristus, mida ma olen mõelnud. Võib-olla seda eristust ei ole ja see ongi nagu diskussiooni küsimus nüüd meile kõigile. Et ühesõnaga on veel seda kirjelda, ma ei oska seda siit joonista praegu üles. Et ühesõnaga, kui me räägime teosest, mis on juba olemas, teatud moel, et parameetrid on nagu määratud, me võime rääkida tegelikult selle muusikalise objekti nagu mingist struktuurist. Ja ma nimetaksin siis seda olukorda seda, et meil on teatud parameetrid, mis määravad selle muusikalise objekti struktuuri, järelikult seda on nagu mingid struktuursed parameetrid, struktuuri määravad parameetrid. Ja nüüd meil on nagu mingisugune selline olukord, mis on selle muusikalise objekti ümber, ühesõnaga selle struktuuri ümber, on mingisugune kogum, nüüd mingisuguseid parameetreid,
mis tegelikult on seal nagu taustal olemas, aga mis otseselt seda objekti ei määra. Et see on kuidagi niimoodi, et see on nüüd see teema, et kui meil on näiteks pandud siis Sibelius ja teine sümfoonia kirja, me võtame selle partituuri, siis tegelikult see partituur ei ole muud kui tohutu kogus neid muusikalise objekti parameetrite väärtusid. See on tegelikult nende loend. Me võime teha sellise tohutu nomenklatuuri nendest punkt üks objektidest ja punkt kaks siis nendest parameetri väärtustest, mis neid objekte määravad. Aga nüüd, vaat selle sama Sibeliuse teise sümfoonia ümber on nagu mingisugune selline halo, see on aga mingisugune selline veel parameetrite selline kogum, mis ka tegelikult tulevad selle sümfooniaga kaasa. Ja see on just see asi, mida hakkab nüüd tegema tegelikult interpreteks. Ta võtab selle partituuri, ta vaatab, et aha, selle muusikateose struktuursed parameetri väärtused on sellised, aga nüüd punkt üks, et ma realiseerin need kõik ära, et seal on noodid, seal on ütleme nootidel on teatud helikõrgused, kestused, kõik ma realiseerin need ära, aga seal juures on veel terve rida asju. Seal on näiteks see, et ma lähen ja esitan seda lugu vaat selles saalis. Meil tuleb kohe juurde, tegelikult selle muusikateose või selle muusikalise objekti osaks muutub ka näiteks selle sama saali parameetrid. Kui pikk lai kõrge ta on, mis on tema akustilised omadused, see on täiesti konkreetne asi, milline on järel kaja seal, kui pikalt ma saan mingit fortissima akordi näiteks hoida ja kui pikka pausi ma pean tegema, et järgmine materjal ei matkuks selle alla ja nii edasi. Ja ühesõnaga seda parameetrite kogumit, mis on nagu selle struktuurse nüüd selle kogumi ümber, ma olen endamisi nimetanud performatiivseteks parameetriteks. Et ma ei tea, kas see jaotus või kas see sõna on õige, selles mõttes, et see tundub natukene see sõna performatiivsus võibolla üle eksploateerituna ei oska kommenteerida. Ma püüdsin nagu seda Austini teooria kokkuvõtet lugeda ja sellest nagu aru saada. Et ühesõnaga seal oli see, et see on nagu see, mis see muusikaline objekt nagu, kuidas öelda, kõige üldisemas mõttes ise on. Ja see, mida ma olen veel mõelnud, et ütleme siis meil on nagu, nimetame siis parameetrid, mis on nagu siis performatiivsed ja nimetame siis parameetrid, mis on nagu struktuursed. Et tegelikult see nende vaheline dünaamik või tõhda nende vaheline see üleminek on tegelikult dünaamiline. See ei ole niimoodi, et me võime kindla peale öelda, et alati näiteks helikõrgused on nii-öelda struktuursed parameetrid, alati need, mis on määratud ja edasi. Vahel võib olla ka nii, et helikõrgus üldse ei ole määratud. Võib olla määratud mingisugune muu asi, rütm võib olla määratud hoopis näiteks see sama asi, et heli peab tulema vasakult ülevalt näiteks. Mis heli ta on, kuidas ta on, mis rütmiga ta on, see kõik on vähem oluline. Me oleme vihavarjus praegu, tule. Ja aga tänaval sajad. Just. Et ikka toimub, eks? Kõik toimub. Et ma töösõn aga selline, ma ei tea, jõudsid see Noora jälgida. Töösõnaga sa kuulsid, jah? Et see on nüüd tegelikult, ma siia punkti võib-olla lõpetangi, et ma ei tea, millest Noora tahtis täpselt rääkida, aga see just see, et kuidas teile nagu tundub. Ma kirjutan lihtsalt võib-olla, et meil on selline väiksem ring parameetrid ja meil on tegelikult suurem ring parameetrid. Ja ütleme siis need struktuursed on nagu tegelikult osa sellest suuremast ringist. Et ütleme nii, et võib-olla see postulaat võiks olla see, et kõik muusikalised parameetrid eelkõige on performatiivsed. Ja nüüd mingisugused tüübid tulevad ja hakkavad näppima, võibolla esimene on helilooja, kes määrab esimese muusikalise parameetri väärtused. See on helilooja funktsioon. Röövida esimeselt performatiivselt parameetrit tema performatiivsust ja muutada struktuurseks. Ja siis tulevad teised, siis tuleb juba interpreet ja siis tulevad juba hoopis kuulajad veel kokkuvõttes, kes oma peas loovad mingisugused kujutelmad ja tõesõnaga kokkuvõttes see struktuurne osa nagu paisub. Ja mingil hetkel tehti tõesti olukord, et kõik ongi struktuurne, kui sellel hetkel, kui muusika teos kõlab. Ja siis ta kahane jälle kokku, sest kui me hakkame kuskil raadios näiteks laskva seda asja, siis on jälle uued. Ühesõnaga, et ka see kuulaja loob jälle uued, et kas me kuulame krõvisvas krapist või korralike kõlaritega. Ühesõnaga, ma annan edasi Noorale sõna, et ma ei tea, kas sul on... Ma olen ka vaja. Jah, just. Sa võid joonistada. Ja, võtame.
siin on puhta lehe probleem, jah, et sa võid võtta siin pool sellest enda. Et mina olen ju ametil ka täitsa koolitatud intertreen. Nii et mina tegelen selliste asjadega nagu reaalsuses, et kõrnan ette ja nii loote teoseid. Aga selleks, et aru saada rohkem, et mis on interpreti roll ja mis seal tegelikult toimub ja just nendest erinevustest erinevate kunstiliikide, siis noh, nagu just nende nagu joomet tõi neid välja, need erinevad esitus kunstide liigid ja ei, me ei läinud nii süvitsi sinna sisse, aga et selleks, et seda kõike nagu hakata nagu mõikama, siis ma läksin õppima Tartusse semiootikat. Alguses ma ei mõelnud, et ma just hakkan seda interpretatsiooniteemat uurima, aga praegu esimese aasta lõpuks ma olen kujunud see, et ma hakkan magistritööd tegema teemale interpreedi tõlgendav ja kaasloov roll heliteose märgisüsteemide akustilises realisatsioonis ja tähendusloomes. Võib-olla see ei jää nii pikalt, aga noh, põhimõtteliselt just see interpreedi roll. Et meil näiteks on olemas Eestis täiesti sõkkane loomeliit nagu interpreetide liit. Ja tegelikult me seal käsitleme, kui interpreet esitab mingisuguse heliloole teose, siis tegelikult see interpretatsioon on ja see esitus on ka teos. Näiteks kultuuriministeeriumil ka vahepeal tekkis sellised reeglidega asjad, et kus me pidime, iga loomeliit pidime oma teoseid noh, registreerima mingis netikeskkonnas ja siis me pidime ka interpreetidena lihtsalt, noh, me lihtsalt võtsime oma konserti kavadest mingisuguseid lugusi ja vähemalt kolm pidime siis sinna lihtsalt kirja panema ja need olidki meie siis nii-öelda noh, teosed, see, et me esitasime mingisuguseid heliteoseid. Et nii palju siis sellest, et aga just tahan haakuda sellega, et Roomet tõstatas küsimuse, et mis on lihtsalt esitus, erinevad esitus, võimalused, spordiesitused, igasugused ettekanded ja asjad. Kus sulle spordis on ju ka veel stiilipunktid, mida antakse, et see on ka nagu kunstile ligineb veidikene, aga see on võib-olla jälle see, meie vaatame oma positsioonist, et aha, see on nüüd mingisugune kunstiline tegevus, et seal antakse stiilipunkt, aga ma kujutan ette, et neil on jälle natuke oma metasüsteemisel, et mis need täpselt jälle stiilipunktid ka tähendavad ja aga siiski ta läheneb, sest see on ikkagi, sport on ka väga paljuski tänapäeval läinud nagu showks ja selles suhtes ta ikkagi läheneb kunstidele. Et esitus kunstid, et siis kunstiline jantsel juures, et mina tahaks tuua siis asja olulisena sellise asja nagu kunstiline juhtimine. Ja ma võib-olla üritan teha ka ühe skeemi nagu erinevalt, kuidas see kunstiline juhtimine toimub. Aga valdkond on mul ikkagi jah, nagu selline muusika valdkond, klassikine muusika, aga samas ta läheneb natukene. Noh, interpretatsiooni kunst läheneb küllaltki... Kas on kindel, et sa siia ei mahu ära või? Vist, äkki mahu, jah. Äkki mahu. Mingites osades ta kattub nagu näitleja rolliga ja näitekunstiga ka, et näitleja interpreteerib ka näitekirjaniku teksti. Aga muusikus on selles suhtes jälle komplikseeritum, et oli küll aegu, kus näiteks siniverelistel ja ütleme, noh, jõukad inimesed, nendel oli muusikiline kirjaoskus olemas ja nad võisid kas või tõesti tellida teose enda tarbeks ja siis tarvitada seda kodus, õppida ära, nautida seda, mängida oma perele ette. Et selles suhtes oli see täiesti nagu, nii nagu näitemustiga, et sa ei pea minema ka head näidendit teatesse vaatma, sa võid ka seda kodus lugeda. Ja tegelikult nii ka muusika töötas mingil hetkel nii, et oli võimalik seda nii-öelda kodus lugeda ja saada see tegelikult 80% kätte. Tänapäeval lihtsalt, noh, juba sellest hetkest, kui koosid läksid väga suureks, et kui tulid sümfooniorkestrid avalikud konsertid, siis see ei olnud enam selline kodutarbimine. Ja hiljem kaasaegne muusika ka on läinud ikkagi päris nagu komplitseerituks või selliseks, noh, kus on vaja noh, suurumat teadmist, et tõesti hakata noh, koduseinte vaja nagu nautima kõike mingi Stockhauseni asju tegema seal perepidudel, et see läheb nagu... No, kindlasti võib-olla on. Ma ei hakka ütlema, et seda ei ole. Andrus võib-olla teab täpselt.
aga ei, see ei ole praegu teema, et ma tahtsin just tuua välja selle kunstilise juhtimise, et on, mind on teile süüdistel, aga mängitakse tihti ära, et ma räägin metafooriliselt, aga noh, ütleme, kas või võtame selle, et mis asjad juhivad elektrit, et noh, et on materjalid, mis juhivad elektrit ja ütleme, mis juhib kunsti, et võibolla on siis materjalid, mis juhivad kunsti, et olemas sellised isiksused, sellised inimesed, kes siis juhivad kunsti ja üks juba kunstiline juht hakkab sealt peale, et kui helilooja kirjutab teose, siis ta on ka, eks ju, siis kui võtta see Platonist lähtuvalt, et see teos oli juba kuskil olemas, helilooja juhib kunsti ja siis hakkab sealt see, nüüd meie maailmasse nagu vaikselt niimoodi see halo on hästi udune, aga hakkab niimoodi kehastuma. Et ma teeks niimoodi, et siin üleval on teos ja see võib, teos võib tähendada ma jagan praegu korraks kolmeks klassikases muusikas alutavast nagu suuremast võimsemast, et kus on nagu ja siin on ka helilooja ka kohe juures, aga helilooja ütleme kõiges, ütleme kui nüüd see sümfoonia näide oli sümfoonia on erinevad nagu siis mastaapsuse astmetega sümfoonia, siis on kammermuusika kammermuusika, kus on siis, ütleme, tunnetuslikult mingi kaks kuni, või ka üks olla, ütleme, üks kuni viis, ma ei tea, kuni kümme, maksimum nagu esitaid. Ja siis panen kolmandaks, panen impro. Ja siin on selline asi, mul võibolla skeem ei jookse päris kokku, aga ma lihtsalt tahan natuke näidata. See ongi, miks ma ka läksin semiootika õppima, ma tahan natuke skemaatiliselt neid asju, nagu, et ma tead nagu silme ette, siis kuidagi tekivad mingid süsteemid paremini. Aga ma ei ole täna seda harjutanud tegelikult seda. Nii, ja siis kuidas siin see kunstiline juhtimine nüüd toimub? Et tegelikult sümfoonias meil on vaja selleks, et see esitus nii-öelda lõpuks vormuks, mis on nagu millest saavad osa siis publik. Et sümfoonias on meil kunstilise juhina siin üks oluline institutsioon vahepeal, kes on dirigent. Et tegelikult dirigent võib võrrelda teatris nagu lavastajaga. Et lavastaja võtab selle teksti ja hakkab seda elu rakendama, et dirigent on nagu lavastaja. Aga ta on selles suhtes, jah, et ta ei ole nagu etenduskunstis, lavastaja on ära, eks ju, ta vaatab saalist, aga muusikas on see lavastaja ka laivis kohal, et ta tegelikult juhib seda ikka väga, see näitabki muusika sellist ülimat nagu täpsust ja tema parameetrites, kõigis parameetrites nagu täpsuse vajalik, noh, olulisust, et dirigent peab olema selle ettekandel just sümfooniate puhul kindlasti olemas, et siin ühesõnaga pealkirja on siin kunstiline juhtimine tegelikult. Et mis käib nagu selle kunstilise esituse juurde. Nii, kammermuusikas on nii, et tegelikult dirigentiga küll ei ole, aga kunstiline juhtimine on ikkagi, et noh, et need interpreedid ise on siis selle teose ettekande, ehk interpretatsiooni nagu vastutavad kunstilised juhid. Et siin on siis muusikus. Et siin nagu läheb see nagu vahelülidega, et siin tuleb, et tegelikult orkestris ka on olemas ka rühmad ja näiteks flöödi rühma esimene on see, kes on ka tegelikult selle rühma nii-öelda kunstiline juht, et tegelikult tema ütleb, et kuidas me nüüd selle koha, kui meil on vaja koos teha ja ka esimene viiul muidugi, et seal on neid kunstide juhte, neid ala juhte on nagu rohkem. Kasme muusikas, siis muusikud ise on kunstilised juhid. Kes vastutavad siis selle esituse tulemuse eest. Ja siis huvitav asja on see impro, et see, mis sa ütlesid, Keith Jarretti näide oli, jah. Et impros tegelikult lähevad isegi kokku, nagu, et see helilooja, kunstiline juht ja esitaja on kõik ühes.
aga nüüd kuidas see seal järjekord täpselt toimub, seda, noh, ma olen impromuusikud ise ka kohe lambist, kui hakata neid küsiplema, nad ei oska seda, noh, öelda, et mis nad täpselt teevad, et kui juttu see käib ja vahel ikkagi ju sa setitab neid ideid ja noh, nad, noh, lihtsalt saavad vormi sellel konkreetsel esitusel, et tegelikult seal on hästi huvitav siukene, noh, paljude selliste mõjutajate nagu asi selle intro juures, et ma ise võin nii palju öelda, et noh, näiteks kui ma hakkasin vaba introt õppima, siis kummalisel kombelust algajana tuli hästi palju nagu sellist nii-öelda minu mängitud muusika sellist nii-öelda stiili või assotsiatsiooni kogu aeg nagu sisse, et selles suhtes ta on tükk sulatuskatel, et lõpuks sa pead nagu, noh, tekitama sellest nendest sulamitest siis oma liini. Et noh, midagi sellist. Tšau, istu maa kuskil. Et noh, ma olen mõelnud nagu praegu selle kunstide juhtimise üle just praegu täna mõtlesin rohkem, aga üldiselt ma nagu püüan ka. Et mitte hakata rääkima sellest, et interpret on kuidagi see helilooja nagu see hea bakter või parasit, kes ilma heliloot ei saa, et ta on nagu tema küljes, aga nii ta on ka mõnes mõttes. Aga just nagu mõtestada lahti selle interpreti siis seda nagu teost ja tema loomingut, et sellepärast ma nagu tegelen sellega. Ja oska praegu rohkem vist öelda midagi. Ja siis ma Lotman ja Pense on üks koolkond ja mingi rohkem sõikene asteemi ja matemaatika kanti pealt ligineb ka kunstiteostele, et üritan hakata uurima neid. Nii. Aga mis sa sellega, aga ma olen ikka küsin, mis see kunstiline juhtimine seal siis on? Ja kunstiline juhtimine, jah, see ongi see kunstiline mõtestamine üldse, miks? Meil praegu käib veel seminar, aga kohe varsti lõpeb. Et kunstine juht ongi see, kes nagu ütleb, et see on nüüd teos. Ja see on selline teos. Ja selles mõttes, et näiteks, kui sa ennem rääksid sellest, et kuidas pannakse loodusest võetud asju ka, see teosest, et kui, mis hetkel siis see linnulaul on teos, mis hetkel ta on lihtsalt loodus. Et siis see helilooja, Andrus on ka ju sellest rääkinud, et helilooja ütleb, et see kunstine juhtimine ongi see, et ta juhib selle materjali sinna nii-öelda lõuendile või juhib selle sinna konsertisaali, et see ongi see funksioon nagu. Transport, aga samas kunstine transport. Aga kas, lihtsalt mu küsimus on nüüd nagu see, et seal oli Roometi selles oli nagu kaks kahetine jaotus, oli nii-öelda see esteetiline ja teine oli see institutsionaalne, et lihtsalt kuidas sulle tundub, kas see kunstiline juhtimine on midagi sellist, nagu selles on see erilist, et kas selleks on vaja mingid erilisi volitusi või kas selleks on vaja mingid erilisi tingimusi või mis, mind nagu huvitab see kunstilise juhtimise, kuidas sina seda tegelikult mõistad siin? No on tegelikult, on sellised täiesti nagu, jah, sellised materiaalseid asju, mida on nagu vaja näiteks, et teha sümfooniaorkestri kontsert ja esitused. Et sellisel juhul on vaja seda mittekunstilist institutsiooni sinna kõrvale tihti peale. Aga näiteks on võimalik teha... Ütleme, ma tahan küsidagi kokkuvõttes, kas see kunstiline juhtimine ei ole ka juba mitte sellel hetkel, et mõttes lind laulab praegu seal selle Pärnapuu laaduas. Tema on ise... Ja mina... kuulen seda. Ja mina ütlen, et see on muusika. Kas ma olen sellel hetkel kunstiline juht või ma ei ole seda? Ma arvan, et olen. Selles mõttes ei ole vaja alati, nagu sa ütlesid Roomet, et see plaatun jõgi, et kõik on juba olemas. Ja siis, et selles mõttes ei pea alati korraldama, et meile võib-olla lähebki see korraldus, mul endalgi läks seal tänase korraldamise peale nii palju aur, et see korraldus on, see peab olema kuskil. Siis võib olla mitte ainult ei ole vaata, et sina üle, võib-olla oli linna arhitekt või oli tegelikult aedukeks. Kes võimaldab nende lindade sinna tulla. Kes planeeris nagu puude rea, siis see kohta.
nojah , seda küll , ma tahan veel kord öelda , kus see kunstilise juhtimise , kui me ütleme , et see on üks objekt , kus see kunstilise juhtimise objekt asub , minu väide näiteks on see , et see objekt asub sellel hetkel , kui mina ütlen , et näed , see lind , mida ta seal laulis , see objekt , see linnulaul on muusika . Sellel hetkel olin mina kunstiline juht ja otsustasin seda . sest et algul ma rääkisin kunstilisest juhtimisest , kui nagu mingid osad ained juhivad elektrit ja osad mitte , et siis tegelikult see ongi , et aga ma ei tea jälle , vaata siis tekib küsimus , et kas , kui ma üldse ei ole teadlik üldse mingist kunstist või olen nagu näiteks mingi pärismaalane mingi tüüp on ja kes pole kunagi sümfooniaorkestri või mingit midagi ei tea eritest ja kuuleb linnulaulet , kas siis , no siis me lähme antropoloogia . No ütleme , ei no siin tekib olukord , ega lind ei pruugi teada , et ta tegeles kunstilise tegevusega . aga see on , see objekt ei ole linnu juures , see objekt on nagu minu juures , kes ma kuulen seda linnulaulu , jah . nojah , see on ikka , see tuli lihtsalt meelde praegu , et seesama see filosoof Davis , kellele ma korduvalt viitasin , et ta kasutas niisugust väljendit nagu artistic regard , mis on vajalik selleks , et kunsti , mis on üks kunsti iseloomulikke jooni , et me siis nagu vaatleme teatud objekti kunstilise tähelepanuga , osutame talle kunstilist tähelepanu , kehtib ka linnulaulu puhul , et ta no aga vaata , siis on selles mõttes see alapestri nimi eest õigus , et pilt on seal , kus sa paned raami . et raam teeb pilti , eks ju , vanasti räägiti ka , et osta kõigepealt pilt ja siis raam on ju , aga võib ka teistpidi osta , osta raam on ju ja pane pildi ümber või noh , pane kuhugi ja saab . täpselt nii , aga kas see mitte ei ole tegelikult selle asja tuum , kas seal ei olegi selle asja , kas see objekt ei asugi mitte selle koha peal ? Et kui ma tegelikult juba püstitan , kui ma juba püstitan raami , siis ma tegelikult määran ka kunstilise objekti kohe . Selles samal hetkel , sest nii kui sa vaatad juba läbi , noh , minu silmad hakkad ju vaatama mingit asja . nüüd siin raamis hakkavad toimuma asjad , eks on ju , see on tegelikult läbi minu või kellegi teise silmade , seal see objekt tekib . et see ikkagi läheb ikkagi selle inimese nagu aju juurde . aga see tähendab ka seda , et kui seda sellist tähelepanu , kunstilist tähelepanu osutust ei ole , ja see , mis meie jaoks on kunstiline objekt ja mingis teises kultuuris , näiteks muusika on hoopis teises funktsioonis , siis on küsimus , kas seda saab kunsti alla üldse klassifitseerida . näiteks tegemist on mingi rituaali koostisosaga . kui kunstiline tähelepanu selles läänelikus mõttes puudub looduses või teises kultuuris või kuskil , siis ei ole . see meelde , et ma ei mäleta , Kolumbusse vist käis kuskil saarel , kus oli niimoodi , et tema suur laev jäi kaugemale . Ja siis on pärismaalased , keegi ütles , et kuule , et kas sa seda suurt asja nägid ? Ei näinud , aga nende maailmapilt ei kuulnud üldse sihuke asi , nad ei näinud seda vaeva . et see on nagu , see kunstiga on võib-olla samamoodi , et jah , et sa lihtsalt ei kuule seda , sa ei näe , et see on kunst . aga ma arvan , et diskussioon jätkub ja ühesõnaga , kuna nüüd algab protsessioon , jah , siis aitäh kõigile seminarist osavõtjatele . ja meie aktsioon jätkub mööda Pärnu linna .